An apat na kanto kan salang ini, an haros nabibiri ka na sana, kan 75 anyos na si Hubbeya, kan barangay Bunga, Bakakay Albay. Taong 2015, kang mastro kaya siya, rason kung nata nadidipisila na siya sa paglakaw. An bangkong iniman, ang sa iyang kurkatuwang tuyong mabuhat, arog kun igwang kukwaon, siring kan tubig. Sigun sa sposa ni Tatay Hob, gusto niya man kuta, magkaigwanin wheelchair ang sa iyang esposo, alagad kulang man, an kita niya sa sadit niyang tindahan. Apwera kaya sa pangkonsumo ninda oro aldaw, sa tindahan niya man pigkukua, ang gastuson sa pagklasikan sa indang aki na nasa kolehiyo. Grabe po ang sabi ko, maluyaw na siya maglakaw. Kaya gusto ko man talaga magkaigo siyang wheelchair na matabangan kami. Taday man ako makabakalta. Uning may college pa ako. Nabig pa eskwela. Kan nakaaging Biyernes, kan darahon kan ako Bicol Party List sa indang banwaan ang programa kan partido na Tarabangan Caravan kung sa insaro si Tatay Hob sa masuswerteng benepisyaryo kan libreng wheelchair. May nagsabi sa kuya, so dating ex-kapitan Midigdi, sabi, may pwede nga ihagad ta ngayong tabang ini si ex-kagawad na wheelchair, ihagad ta ngayon sa ako Bicol. Di sabi ko, sige, nag-ano kami picture niya, tapos kami later na makahagad lamang kitabang na pang niya, wheelchair. Ngayon, sabi ko, haloy na ito. Baka sabi ko, dahil na, ay salamat nag-abot manggiraray. Kan makauli na, risa nanggad kay Tatay Hob as si Nanay Rose ang labing kaugmahan. Salamat sa tabang man sa kuya na makapag yan sa wheelchair na yan. Kaya nakulaw na bagay na yan sa kuya. Salamat po sa nagtabang sa muya kay ning wheelchair kan sa kuyang agom. Sana po lawig ang sa indong mga buhay, dakol pang matabangan, naarog sa muya. Asigurasyon naman kan partido sa pangingenot ni Kongresista Elizalde Co, Congressman Attorney Jel Bungalon, na padago sindang magibo nin mga inisyatibo na syertong makakapagtao nin paglaom, urog na sa mga nangangaipo nindang kababayan. Naging posibliman ang pananao nin wheelchairs, huli sa padagos na pagsuporta kan Free Wheelchair Mission, asin kan Children International Philippines Incorporated. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.